Bien, Profe, el reloj, en todos los tiros se te van 3 segundos, todos los tiros, el reloj. 3 segundos.